Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Diğer bir dişli çark sorumuzdan başlayalım. Kaldığımız yerden devam etmeye. Bize diyor ki yukarıdaki dişli sisteminde X dişlisi 48, Y dişlisi 24, Z dişlisi 8 dişe sahiptir. X dişlisi ok yönünde 3 tur döndüğünde Y dişlisi hangi yönde kaç tur döner? Şimdi dişli çark sistemini anlatırken tur sayısından ve yarıçaplardan yola çıkmıştık. Ama eğer bize tur sayısını vermeyip diş sayısını verdiyse gene diş sayısıyla tur sayısını ne yapabiliriz? Bir tutabiliriz. Yani tur sayısı yerine neyi yazabiliriz aynı zamanda? Biz diş sayısını yazarak da ne yapabiliriz? O soruyu çözebiliriz. Formülümüz aynı kalacak. Sadece tur sayısı yerine ne yazacağız biz? Diş sayısını yazacağız. Bir bakalım nasıl yapıyoruz sorumuzu. Ne diyor bize? Yukarıdaki X sisteminde şuraya X için 48. Verilenleri yazalım. Y dişlisi için kaçmış? 24 diş. Z dişlisi için kaç verilmiş? 8 diş. X dişlisi ok yönünde 3'tür. Tür yazdım. Tur diye yapalım. Y dişlisi hangi yönde kaç tur döner? Şimdi bir Y dişlisinin tur sayısını bulmadan önce ilk önce şunu yapalım. Hangi yönde döneceğine bakalım. Şimdi bizim X dişlimiz hangi yönde dönüyormuş? Bu yönde dönüyormuş. Yani bir yönünde ne yapıyormuş? Dönüyormuş. X dişlimiz bir yönünde dönüyorsa Z dişlimiz neydi? Aynı eksenler içerisinde, aynı eksene sahip birbiri içerisinde perçinlenmiş dişliler ne oluyordu? Dönüş yönleri aynı ve tur sayıları aynıydı. X bu tarafa dönüyorsa Z ne olacak? Bu tarafa dönecek. Yani bir yönüne. Z bir yönünde dönüyorsa Y hangi yönde dönecek? İki yönünde dönecek diyebiliriz. Yani biz A ve B'yi ne yapabiliriz direkt? Eleyebiliriz. Şimdi X ve Z birbiri içerisinde perçinlenmiş olduğu için X 3 tur atıyorsa Z de kaç tur atacak? 3 tur atacak diyebiliriz. Çünkü birbirinin içerisinde perçinlenmiş dişli çarklar ne demiştik? Dönüş yönleri ve tur sayıları birbirinin aynısıydı. Şimdi Z de kaç tur atıyor? 3 tur atıyor. Şimdi Z için bakalım. Neydi? N1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2. Formülü ne yapacağım ben burada? Uygulayacağım. Şimdi bize neyi verilmemiş? Yarıçapı verilmemiş. Yarıçap verilmemişse yarıçap yerine neyi düşüneceğiz biz? Diş sayısını düşüneceğiz diyebiliriz. Hangisi verilmemişse ona göre verilenliği onun yerine koyarak düşünüyoruz. Unutmayın. Karışık bir cümle oldu. Bize hangisi verilmemişse, tekrar edelim. Bize yarıçapımız verilmediği için yarıçap yerine ne verilmiş? Diş sayısı verilmiş. O zaman yarıçap yerine diş sayısını koyarak o formülümüzü ne yapıyoruz? Uyguluyoruz. Şimdi n1'imiz ne bizim? Z ve Y'den bahsediyoruz. n1'imiz ne Z için? 3 tur sayımız. R1'imiz yerine neyi verilmişti? Diş sayısı. Diş sayımız kaç? 8. Eşittir. N2'miz ne? Tur sayımız. Bilmiyoruz zaten onu istiyor bizden. Y yazıyorum. Direkt N2 de yazabilirsiniz. Y yazdım ben belli olsun diye. R2'miz ne? Diş sayısı. Y'nin diş sayısı kaç? 24. Şimdi Y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı da 24'e bölüyorum. Zaten 3 ile 8'i çarptığımızda ne kaç ediyor? 24. 24 ile 24 birbirini götürdü. Y eşittir. Kaç oldu? 1 oldu. Demek ki Y iki yönünde bir tur dönüyor diyebiliriz. Tekrar edelim ne demek istediğimizi. Şöyle bir silelim. İlk bir dönüş yönünü buluyoruz. Bize zaten neyi verilmiş? Dişliler verilmiş. Yarıçap verilmemiş. Yarıçap verilmediği için biz yarıçap yerine neyi düşünüyoruz? Diş sayısını düşünerek formülümüzü uygulayacağız. Fakat formülümüzü uygulamadan önce ne yapıyoruz? İlk bir dönüş yönünü bulalım. Çünkü dönüş yönünü bulmak daha kolay formülü uygulamadan önce. Şimdi bakıyorum. X'im hangi yöne dönüyor? Bir yönüne dönüyor farkındaysanız. X'in bir yönüne dönüyorsa Z için bakıyorum. X ile Z birbirinin içerisinde perçinlenmiş şekilde durduğu için, aynı eksende olduğu için X ve Z'nin dönüş yönleri ve tur sayıları neydi birbirine? Eşitti. X bir yönünde dönüyorsa Z ne olacak? Bir yönünde onunla aynı yönde dönecek diyebiliriz. Z bir yönünde dönüyorsa Z ve Y ayrı eksenler olduğu için neydi? Zıt yönde dönüyordu. Z'yi bir yönünde döndürüyorsak
Y hangi yönde dönecek? İki yönünde dönecek diyebiliriz. Yani Z'mizin iki yönünde döneceğini bulduk. Hemen A ve B şıklarını ne yapıyoruz? Eliyoruz. Şimdi bizim formülümüz neydi? N1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2. Şimdi R dediğimiz neydi? Yarıçap. Yarıçaplar verilmediği için ne? Yarıçap yerine ne yapıyoruz biz? Diş sayısını kullanıyoruz. Şimdi N1'imiz neydi bizim? Ona da gelelim. X'imiz kaç tur dönüyordu? Şurada verilmiş. 3 tur. X'imiz bir yönünde 3 tur atıyor. X ve Z aynı eksenli olduğu için dönüş yönleri ve tur sayıları aynıydı. Z'miz de kaç tur atacak bizim? 3 tur atacak diyebiliriz. N1 dediğimiz ne? Z'nin tur sayısı. 3 yazdım. R1 dediğimiz yarıçap yerine neyi kullanıyorduk biz? Diş sayısını. Z'mizin diş sayısı kaçtı? 8. Eşittir diyorum. N2'miz neydi? Y'nin tur sayısı. Y'nin tur sayısını biliyor musunuz? Hayır. Zaten bize soruda onu soruyor. Y yazıyorum. R2'miz neydi? Y'nin diş sayısı. Y'nin diş sayısını kaç vermişti? 24. Yazdım 24 yerine. 3 ile 8'i çarptığımda 24. Şöyle uzatalım. 24. Her iki tarafı y'yi yalnız bırakıp her iki tarafı 24'e böldüğümde y kaç tur oluyor? Bir tur dönmüş oluyor diyebiliriz. Yani cevabımız ne olacak? D şıkkı y iki yönünde bir tur dönüyor diyebiliriz. Şöyle gelelim. Şimdi bir tane daha sorumuz var. Çok basit. Aynı eksenli oldukları zaman dönüş yönleri ne oluyordu? Aynı oluyordu demiştik. Yani bu tarafa döndürdüğümüzde içerisindeki küçük silindirinde küçük dişli çarkın da dönüş yönü neydi? Büyük dişli çarkın dönüş yönüyle ne oluyordu? Aynı oluyordu. Fakat birbirinden ayırdığımızda şöyle, buraya gelmeden önce şunu yapalım. Fakat yan yana duruyorsa eğer, birbirine değiyorsa dişli çarklar, ne oluyordu ayrı eksenli olduğunda? Dönüş yönleri farklı oluyordu diye söylemiştik. Yani bu dişli çarkımız bu tarafa dönüyorsa şu dişli çarkımız ne olacak? Onun tam tersi tarafına dönecek diyebiliriz. Eğer bir ip sayesinde birbirine dolanmış şekildeyse neydi? Bu dişli çarkımızı bu tarafa döndürdüğümüz zaman şöyle döndürüyorum. Döndürdüğüm zaman zaten farkındaysanız diğer dişli çarkımızda ne olacak? Onunla aynı yönlü dönecek diyebiliriz. Eğer doğru bir şekilde, doğru orantılı bir şekilde bağlanmışsa. Fakat dişli çarklarımız ip sayesinde birbirine zıt bir şekilde bağlanmışsa dönüş yönleri ne olacaktı birbirinden? Farklı olacaktı diyebiliriz. Yani bu tarafa dönecekse diğer dişli çarkımız onun tam tersi yönünde dönecek diyebiliriz. Aynı eksenli ise dönüş yönleri ve tur sayıları aynı. Farklı eksenli ise dönüş yönleri ve tur sayıları farklı. Bir ip sayesinde birbirine bağlanmış, doğru orantılıysa dönüş yönleri aynı. Eğer ters orantılıysa, ipler ters bağlanmışsa dönüş yönleri farklıdır diyebiliriz dişli çarklar için. Şöyle geçelim. Dişli çarklarımızın kullanım alanlarından bahsedelim. Neymiş dişli çarklarımızın kullanım alanları? Vinçin içinde kullanılıyormuş. Matkabın içerisinde neymiş? Kullanılıyormuş. Matkabın içerisinde aynı zamanda neydi? Çıkrık sistemi de kullanılıyordu. Bisikletin içerisinde kullanıyormuş. Zaten bisiklette direkt dışarıdan çarkınızı, dişli çarkın kullanım alanını fark edebilirsiniz direkt bir şekilde. Kurmalı saatte kullanılıyormuş. Araba viteslerinde, değirmenlerde, otomobillerde, mikserde, çamaşır makinesinde, asansörlerde ve su motorlarında dişli çark örneklerine ne yapabiliriz? Rastlayabiliriz. Geçelim hemen dişli çark ile ilgili diğer sorularımıza. Ne diyor? K dişlisi bir yönünde 6 tur. Şöyle bir yönünde dönüyormuş. L, M, N dişlileri hangi yönde kaç tur döner? Sıra sıra bakalım. Sıra sıra gidelim. Şimdi K dişlisi bir yönünde dönüyorsa L dişlisi ne yapacaktı? Tam tersi yönünde dönecekti. Şuraya yazalım. L dişlisi ne oluyor? K bir yönünde dönüyorsa L ne olacak?
iki yönünde dönecek diyebiliriz. Şöyle iki yönünde. Tur sayısını da bulabilmek için ne yapıyorduk? K'mız 6 tur dönüyorsa formülü uyguluyorum. 6 çarpı yarıçapı ne? 2. L'nin tur sayısını bulabilmek için L yazıyorum. Yarıçapı kaç? 3. Her tarafı 3'e bölersem L dişlisi kaç olacak? 4 tur iki yönünde dönmüş olacak. Sıra hangisi için? M dişlisine gelsin. M'yi bulalım. Şimdi L dişlisi iki yönünde dönüyorsa M dişlisi ne olacak? Onun tam tersi yönünde, yani bir yönünde dönecek. Tur sayısını bulabilmek için L dişlimiz kaç tur dönüyordu? 4. Yarıçap kaçtı? 3. M dişlimin yarıçapı kaç? 1. Tur sayısını bilmiyorum. M yazdım. M dişlim kaçmış? 4 ile 3'ü çarptım. 1'e bölersem 12 tur. Demek ki M dişlimde bir yönünde 12 tur dönüyormuş. N dişlim için bakarsam tek tek hesaplıyorum. Bu tarafa dönüyorsa N dişlimde onun tam tersi tarafına dönecekti. Yani L iki yönünde ise N'de ne olacak? Bir yönünde. Tur sayısını bulabilmek için ne yapıyordum? L'nin tur sayısı kaçtı? 4. Çarpı diyordum. 12. 12 diyorum, özür dilerim. 12 değil, 3. Eşittir, yarıçapını yazdık. N'nin yarıçapı kaç? 1. Tur sayısını bulmak istiyorum zaten. N de kaçtı? Bir yönünde 12 tur dönecek diyebiliriz. Demek ki M ve N aynı yönde ve tur sayıları aynı. L ve K'nınkinden nedir tur sayıları? Farklıdır. Dönüş yönleri de nedir? Farklıdır diyebiliriz. Bir daha tekrar edelim. Biraz karışık oldu çünkü. K dişlisi bir yönünde dönüyor. L ne olacak? Onun tam tersi. L ve M birbirinin tam tersi yönünde dönecek. L ve N de birbirinin nedir? Tam tersi yönünde dönecek diyebiliriz. Yani K bir yönünde dönüyorsa L iki yönünde. Yani K bir yönünde dönüyorsa L iki yönünde. M de onun tam tersi bir yönünde. N de onun tam tersi bir yönünde dönecek. Onun dışında da neyi uyguladık? Biz formülü uyguladık. N1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2 formülü. İlk önce L'nin tur sayısını bulduk. L'nin tur sayısından yola çıkarak M'nin tur sayısını bulduk. Gene L'nin tur sayısından yola çıkarak N dişlisinin tur sayısını bulduk diyebiliriz. Tek tek yaparsanız eğer daha kolay olur. Geçelim diğer sorumuza. Ne diyor? Şekildeki K, L, M ve N dişlilerin yarıçapları verilmiş. Buna göre hangi dişlilerin tur sayıları ve dönüş yönleri aynıdır diyor. Şimdi bakalım. Bir kere küçük dişli ile büyük dişlerin tur sayılarının aynı olabilme ihtimalleri var mı? Ayrı eksenli ise yok. Şimdi ilk rastgele bakalım. Ben K dişlisini bu tarafa çevirirsem N dişlisi ne olacak? Bu tarafa dönecek. L dişlisi bu tarafa döndüğünde M dişlisi ne olacak? Bu tarafa dönecek. Şimdi N dişlisi hangi yöne dönecek? Onunla aynı yöne dönecek diyebiliriz. Bunlardan K, L ve M'den hangisinin tur sayısı daha fazladır? L'nin tur sayısı daha fazladır. Neden? Çünkü daha küçüktür. Fakat M ve K'nın yarıçapları aynı olduğu için tur sayıları da nedir? Şöyle K ve M'nin yarıçapları aynı olduğu için aynı. O yüzden tur sayıları da nedir? Aynıdır diyebiliriz. M ve N için bakarsak aynı eksenli oldukları için dönüş yönleri ve tur sayıları neydi? Aynıydı. M ve N'nin dönüş yönleri ve tur sayıları aynı. Bunu zaten direkt söyleyebilirim. Diğerlerine bakarsak K ve M de nedir? İkisi de aynı yöne dönüyor. O zaman K, M ve N'nin dönüş yönleri ve tur sayıları neymiş? Aynıymış diyebiliriz. Tekrar ediyorum. Şöyle silelim. Şimdi K dişlimiz bu tarafa dönüyor. Ayrı eksenli oldukları için N dişlimiz onun tam tersi. M dişlimiz onun tam tersi. K ve M'nin
Dönüş yönlerine aynı. Fakat yarıçapları da aynı olduğu için bunu bir tur döndürürsem zaten M dişlisi de ne olacak? Bir tur dönecek diyebiliriz. Çünkü yarıçapları aynı. L'nin yarıçapları K ve M'den küçük olduğu için ne olacak L? Daha fazla tur atacak. O yüzden L'nin tur sayısı K ve M'ninkinden nedir? Farklıdır. Ne ve ne için bakarsak zaten birbiri içerisinde perçinlenmiş olduğu için aynı eksenli oldukları için şöyle yazalım. Aynı eksenli oldukları için ne demiştik zaten? Aynı eksenliysek tur sayıları ve dönüş yönleri neydi? Aynıydı diye konuşmuştuk zaten. O yüzden cevabımız K, M ve N olacak diyebiliriz. Geçelim yeni konumuza. Yeni konumuz nedir? Şöyle hemen kalemimizi elimize alalım. Kasnaklar. Kasnaklar da aslında dişli çarkların hemen hemen aynısı. Aynı formülleri uyguluyoruz. Sadece kasnaklarda ne yok? Diş yok. Sabit bir eksen etrafında dönebilen silindirlerin birbirine kayış yardımıyla bağlanmasıyla ne oluşur? Kasnaklar oluşur. Kasnaklarda hangi formülü kullanıyoruz? Dişli çarklarda kullandığımız formülü kullanıyoruz. Tur sayısı çarpı yarıçap eşittir tur sayısı çarpı yarıçap. İkinci kasnağın tur sayısı çarpı yarıçapına eşittir. Kasnaklar ve dişli çarklar birbirinin aslında neydir? Aynıdır. Dişli çarklarda sadece ne var? Şöyle dişler var ama kasnaklar nedir? Düz bir biçimdedir diyebiliriz. Şöyle geçelim. Bakın nedir bu bir kasnak? Farkındaysanız ip yardımıyla birbirine bağlanmış. Dişli çarkları hatırlayın. Bu tarafa dönüyorsa ip yardımıyla aynı oranda ip yardımları olduğu için, düz bir biçimde bağlandığı için L'de ne olacak? Onunla aynı yönde dönecek diyebiliriz. M için ters bağlandığı için bu tarafa dönerse ne olacak? Tam tersi konuşamadım. Tam tersi yönünde dönecek diyebiliriz. Dişli çarklar için konuşmuştuk. Aynı yönde neydi? Birbirinin içerisinde perçinlenmiş aynı eksenliyse eğer ne olacak? Dönüş yönleri ve tur sayıları aynı olacak demiştik. Yani aslında dişli çarklar ve kasnaklar hemen hemen birbiriyle nedir? Aynıdır. Fakat kasnaklar için kullandığımızda bazen bize buralara rakamlar ya da renkler ya da semboller kullanarak dönüş yönlerini sorduklarında, hangi sembolün nereye geldiğini sorduklarında onları bulabilmek için şuradaki uyarı niteliğinde verdiğimiz bilgiyi aklımızda tutmamız lazım. Eğer bir kasnağı bir tur döndürdüğümüzde gene bulunduğu noktaya gelir. Ama şu tarafa döndürüyorum unutmayın. Bu tarafa döndürdüğünde gene aynı yönde olacak. Aynı şeylerden bahsetmiş olacağız. Şimdi şu tarafa döndürdüğümüzde bir kasnağı bir tur döndürdüğümüzde gene aynı yere gelecek. Çeyrek tur döndürürsek bu karalı yer nereye gelecek? Buraya gelecek. Yarım tur döndürdüğümüzde buraya gelecek. 3/4 tur döndürdüğümüzde ise buraya gelecek diyebiliriz. Yani bu dönüş yönlerini tur sayısına göre hesapladığımızda şu uyarı niteliğindeki bilgiyi ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Bir tur tam konuşamadım. Niye konuşamıyorum? Bir tam tur döndürdüğümüzde bulunduğu noktaya geliyor. Eğer çeyrek tur döndürürsek yanındaki noktaya geliyor. Yarım tur döndürürsek bir yanındaki noktaya geliyor. Yani yarım tur ne yapıyoruz? Döndürüyoruz. Birazdan onunla ilgili bir soru çözeceğiz. Daha iyi anlaşılacak. Bir geçelim sorularımıza daha iyi anlaşılabilmesi için. Şimdi şurada bir tane sorumuz var. Ne diyor? L kasnağı ile aynı yönde dönen kasnaklar hangileridir? Bakalım şimdi L kasnağımız bu yöne dönüyorsa K kasnağımız hangi yöne dönecek? Onunla aynı yöne. Çünkü düz bağlanmış. Şuna bakalım. L kasnağımız bu yönde dönüyorsa M kasnağımız hangi yöne dönecek? Tam tersi yönüne dönecek diyebiliriz. Çünkü nedir? Ters bağlanmış. L kasnağı ile aynı yönde dönen hangisidir? Bir tek K kasnağıdır diyebiliriz. L kasnağı diyor bize 5 tur atarsa, bunu 5 tur attırırsa K ve M kasnakları kaç tur atar? Hemen bakıyorum.
Formülü uyguluyorum. Tur sayısı çarpı yarıçap. 5 çarpı 1, R diyor çünkü. Biliyor muyum? Bilmiyorum. 4 çarpı nedir? Tur sayısını bilmiyorum. L dedim. L'yi yalnız bıraktığımda her tarafı 4'e bölersem L eşittir 5 bölü 4. Yani ne olacak? L 5 bölü 4 oranında tur 60 olacak. Şimdi L'yi kaç buldum? 5 bölü 4 tur buldum. M'yi bulabilmek için de formülü uyguluyorum. Şu ikisi birbiriyle bağlantılı olduğu için. Tur sayısı çarpı 5 bölü 4 çarpı yarıçap 4 eşittir. M kasnağının yarıçapı kaç? 2 çarpı tur sayısı bilmiyorum. Şu dörtler birbirini götürdü mü? Evet. 5 eşittir 2 çarpı m'den her tarafı 2'ye bölersem m eşittir 5 bölü 2 diyebiliriz. M'imiz de ne oluyor? 5 bölü 2 tur 60 oluyor. Yani yaklaşık 2,5 tur 60 oluyor diyebiliriz. Bazen her zaman çözdüğümüz sorularda tam sayı çıkmayabilir. Bazen kesirli sayılar, ondalık sayılar da çıkabilir. Aklınızda bulunsun, yani tam sayı bulmaya çalışmayın. Bazen size kasnaklarda ya da dişli çarklarda ondalık sayıda ne yapabilirler? Verebilirler. Geçelim diğer sorumuza. Ne diyor? Yukarıdaki kasnak sisteminde X kasnağı 2R, Y kasnağı 3R, Z kasnağı R yarıçapındadır. X kasnağı ok yönünde. Yani hangi tarafı ok yönünde dönüyor? İki yönünde, bu tarafa. X kasnağı bu yönde dönüyorsa Z kasnağı da nedir? Onunla aynı yönde döner. Çünkü doğru bağlantılı olmuş. Y kasnağı da zaten aynı eksenli oldukları için iki yönünde dönüyorsa Y'de ne olacak? İki yönünde dönecek diyebiliriz. Bir kere Z'nin dönüş yönü nedir? 2'dir. Şu C'yi ve D'yi eleyelim. Şimdi tur sayısına bakacağız. Y kasnağı 3Z, X kasnağı ok yönünde bir tur dönüyorsa formülü uyguluyorum. Tur sayısı çarpı 1 çarpı diyorum yarıçap 2 eşittir. Z'nin yarıçapı ne? 1. Tur sayısını biliyor muyum? Hayır, Z dedim. Z o zaman ne olacak? 2 ile 1 çarptım. 2'yi 1'e böldüm. 2 tur olacak diyebiliriz. Yani iki yönünde 2 tur atar diyebiliriz. Unutmayın, X kasnağı nedir? Bu yönde dönüyor, iki yönünde. Zaten birbirine doğru orantılı, iplerle doğru orantılı bir biçimde bağlandığı için Z kasnağı da onunla aynı yönde dönecek diyebiliriz. Yani X kasnağı iki yönünde ise Z kasnağı da nedir? İki yönünde dönüyor. Gerisinde de ne yaptım? Formülü uyguladım. Tur sayısı çarpı yarıçap, tur sayısı çarpı yarıçapa nedir? Eşittir diyebiliriz. Ondan da hemen formülü uygulayarak bulduk diyebiliriz. Sorumuzu çözmemiş miydik? Çözdük. İleri doğru gidelim. Şekildeki çark sisteminde sırasıyla R2, R ve R yarıçapları A, B, C çarkları bulunmaktadır. A çarpı ok yönünde 2 tur döndüğünde C çarpı hangi yönde kaç tur döner? Ok yönünde dönüyor. Yani hangi yöne dönüyor? İki yönünde. A iki yönünde dönüyorsa B de ne olacak? İki yönünde dönecek. Pardon. Şöyle yazdım. Şöyle iki yönünde dönüyorsa B'de ne olacak? Şöyle iki yönünde dönecek. B ve C birbirine ters bağlandığı için B iki yönünde dönüyorsa C hangi yönde dönecek? Bir yönünde dönecek diyebiliriz. O yüzden A ve B'yi ne yapıyoruz? Hemen eliyoruz. Tekrar ediyorum. A iki yönünde dönüyorsa A ve B birbirine ne yapmış? Doğru orantılı bir biçimde bağlanmış. Düz bir biçimde bağlanmış ipler. Ne oluyordu? Dönüş yönleri aynı oluyordu. A'nın dönüş yönü 2 ise B'nin dönüş yönü ne olacak? 2 olacak. Fakat B ve C birbirine ne yapmış? Ters bağlanmış. B'nin dönüş yönü 2 ise C'nin dönüş yönü mutlaka ne olmak zorunda? 1 olmak zorunda. Bir kere bir yönünü bulduk. Şimdi tur sayısını bulmaya geldi. Şimdi A'mız 2 tur atıyorsa ilk önce B'mizin tur sayısını bulacağız. B'mizin tur sayısını bulduktan sonra da C'mizin tur sayısını bulacağız. Formülümüzü uygulayalım. A'mız kaç tur atıyormuş? 2. Yarıçapımız kaç? 1. Eşittir diyorum. İlk önce B'nin tur sayısını bulmam lazım C'ninkini bulabilmek için.
B'nin yarıçapı kaç? 2. Tur sayısını biliyor muyum? Hayır, B dedim. Buradan B'nin tur sayısı kaç çıkacak? 1 tur. Demek ki B'miz kaç tur dönüyormuş? 1 tur dönüyormuş. Tur sayısını ve yarıçapını biliyorsam C'nin tur sayısını ne yapabilirim? Bulabilirim. Hemen formülü uyguluyorum. 1 çarpı tur sayısı çarpı yarıçap 2 eşittir. Yarıçapın 1 verilmiş zaten. R dediğimizi 1 alıyoruz. Tur sayısını bilmiyoruz. C verelim. C buradan kaç çıkacak? 2 tur çıkacak diyebiliriz. Demek ki C'miz bir yönünde 2 tur atıyor diyebiliriz. Hemen gelelim diğer sorularımıza. Şu sorumuza bakalım. Elimizi alalım. Şekildeki kasnak sisteminde E kasnağı ok yönünde dönüyor. E kasnağımız bu tarafa dönüyormuş. D kasnağımız onunla ters bağlandığı için hangi tarafa dönecek? Bu tarafa. C ve D birbirinin içerisinde perçinlenmiş olduğu için aynı yönde dönecek. C ile A da birbirine ters bağlandığı için tam tersi dönecek. A ve B de birbiriyle aynı eksenli olduğu için aynı tur dönecek diyebiliriz. O zaman hangi kasnaklar E ile aynı yönde döner? E hangi tarafa döndü? Bu tarafa. E bu tarafa dönüyorsa C ve D onunla zıt yönlü dönüyordu zaten. A ve B de onunla aynı yönde dönüyor diyebiliriz. Bakın bu tarafa dönüyor, bu tarafa dönüyor. E de nedir? Onunla aynı yönde dönüyor diyebiliriz. Yani cevabımız ne olacak? A ve B olacak diyebiliriz. Bir daha tekrar edelim. E'miz hangi tarafa dönüyor? Bu tarafa. D ve E birbirine zıt bağlanmış, tam tersi yönde dönecek. D tam tersi yönde döndüğü için C ve D nedir? Aynı eksenli olduğu için aynı yönde döner. C bu tarafa dönüyorsa A ve C birbirine ters bağlandığı için A onun zıt yönünde, B ve A da aynı eksenli olduğu için B de A ile aynı yönde dönecek. O yüzden B ve A E ile nedir? Aynı yönde döner diyebiliriz. Daha demin bahsettiğimiz soruya geldik. Kaç tur atarsa nereye gelir diye. Hemen bir bakalım. M kasnağı iki yönünde bir tur atıyormuş. L kasnağının son görünümü aşağıdakilerden hangisi olur? İlk önce L kasnağının hangi yönde kaç tur attığını bilmem lazım. Şimdi M kasnağı iki yönünde dönüyorsa zıt bağlandığı için L kasnağı hangi yönde dönecek? Bir yönünde dönecek. Bunu bulduk. Yani bu tarafa doğru hareket edecek. Tur sayısına bakalım. Tur sayısını bulabilmek için formülü uyguluyorum. Bir tur, tur sayısı çarpı yarıçapımız kaç? 3. Eşittir diyorum. Tur sayısını biliyor muyum? Hayır. Yarıçap çarpı tur sayısı diyorum. L'nin tur sayısı kaç çıkacak? 3 bölü 2. Yani yaklaşık kaç tur atacağım ben L'ye? 1,5 tur. Şimdi bir tur attığımda gene aynısı olacak. Bir de ne yapmak istiyorum ben? Yarım tur attırmak istiyorum. Yarım tur attırdığımda nereye gelecek şu üçgen? Buraya gelecek. Şöyle yapalım hatta çizelim. Bizde. Bir tur attırıyorum. Bir tur attırdığımda unutmayın. Bakın 1,5 tur dönüyormuş. 1,5 tur döndüreceğim ben bu L'yi. 1,5 tur döndüğüne göre bir tur attı. Bir tur attığında zaten aynı yere gelecek. Bir de ben buna ne yapıyorum? Yarım tur attırıyorum. Yarım tur attırdığımda çeyreği buraya gelecekti. Yarımı nereye gelecekti? Buraya gelecekti. Yani üçgenim benim buraya gelecek. Boş alan buraya gelecek 2R. Üçgenin buraya geldiğinde 2R buraya gelecek diyebiliriz. Benim kalbim buraya gelecek. Karem ise nereye gelecek? Buraya gelecek diyebiliriz. Anlaşıldı mı? İnşallah siz de yaparken dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Tur sayısını bulduktan sonra tek tek çevireceksiniz. 1,5 tur döndü. Bir tur zaten döndürdüğünde, hatta şurayı silelim. Kaç bulmuştuk? 1,5 tur. Bir tur döndüğünde aynı yere gelecek. Bir de ben ne yapmak istiyorum? Yarım tur döndürmek istiyorum. Yarım tur döndürdüğümde çeyrek nereye geliyordu? Buraya. Yarım nereye gelecekti? Buraya. Yani üçgenin nereye gelecek? Buraya gelecek. Üçgenin buraya gelirse boş alanın nereye gelecek? Buraya gelecek. Üçgenin bulunduğu alanda kare üstüne gelecek. Geriye kalan kalbim ise nereye gelecek?
buraya gelecek diyebiliriz. O yüzden cevabımız nedir? D'dir diyebiliriz. Ya da daha demin gösterdiğimiz nota bakarsanız yarım tur attırdığında nereye geliyor? Çeyrek tur attırdığında nereye geliyor? Soruları yapabilmeniz ne olacak? Daha kolay olacak diyebiliriz. Diğer sorumuza gelelim. Ne diyor bize? M kasnağı iki yönünde 2 tur döndürüldüğünde N kasnağı hangi yönde kaç tur döner? M kasnağımız iki yönünde dönerse doğru orantılı bağlanmış ipler ne olacak L kasnağımızda? Onunla aynı yönde dönecek. Yani iki yönünde dönecek diyebiliriz. Hemen sildim. Fakat tur sayısına bakalım. M kasnağımız 2 tur atıyormuş. Neydi? Tur sayısı ya, çarpı yarıçaptı. 2 çarpı yarıçapım kaç? 3. Eşittir diyorum. Yarıçapım kaç? 2. Tur sayısını bulmaya çalışıyorum. L'de. İkiler birbirini götürdüğü için L'de kaç tur atacak? 3 tur atacak diyebiliriz. Yani iki yönünde 3 tur atacak diyebiliriz. Diğer bir sorumuza gelelim. Ne diyor bize? Yandaki sistem dişler ve kasnaklardan oluşmuştur. T kasnağı ok yönünde döndürülürse, T'yi ok yönünde döndürdüm. Birbirine ters bağlandığı için X tam tersi yönde dönecek. Bu tarafa dönüyorsa Y ne olacaktı? Aynı eksenli olduğu için onunla aynı yönde dönecekti. Y ve Z ayrı eksenli olduğu için onun tam tersi yönünde dönecekti. T kasnağı ok yönünde döndürülürse hangi kasnaklar ya da dişler T ile aynı yönde döner? T ile aynı yönde dönen hangisiymiş bir tek? Y. Cevabımız ne olacak? Y olacak diyebiliriz. Ayrı eksenli olduğunda ne oluyor? Aynı eksenli olduğunda ne oluyor? İp ters bağlandığında ne oluyor? Düz bağlandığında ne oluyor? Bunları bilirseniz dönüş yönlerini bulabilmeniz ne oluyor? Dişli çarklar ve kasnaklar için daha da kolaylaşıyor. Tur sayılarını bulabilmek daha kolay oluyor. Tur sayılarını ve yarı çaplarını bildiğinizde ya da diş sayısını bildiğinizde zaten diğer çarkın ya da kasnağın tur sayısını bulabilmeniz ne yapıyor? Daha da kolaylaşıyor diyebiliriz. Diğer konumuz olan vidadan bahsedelim. Vida dediğimiz nedir? Hepimizin de bildiği gibi bir silindirin etrafına sarılı bir eğik düzlemdir. İki yüzeyi birbirine tutturmak için ne yapıyoruz biz vidayı? Kullanıyoruz. Vidanın şurada iki dişi arasındaki mesafeye biz ne isim veriyoruz? Vida adımı ismini veriyoruz. Yani ben vidayı bir kere çevirdiğimde böyle bir tur attığımda vida adımı kadar ne yapıyor? İlerliyor. Yani bir şöyle çevirdiğimde, şuradan çevirdiğimde bir vida adımı kadar ne yapıyor? Saplanıyor diyebiliriz. Vidanın zeminde ilerlemesini biz hangi formülle buluyoruz? Yani çok formüllerle ilgili soru gelmez ama aklınızda bulunsun. N çarpı A. N dediğimiz neydi zaten? Tur sayısı. A dediğimiz ise nedir? Vida adımıdır. Yani bir vidanın zeminde ne kadar ilerleyişini bulabilmek için, bir vidanın zeminde ne kadar fazla ilerlediğini bulabilmek için N çarpı A formülünü kullanıyoruz. Yani tur sayısıyla vida adımını çarparsak bize o vidanın o zeminde ne kadar ilerlediğini gösterir diyebiliriz. Vida ile ilgili aslında bilmemiz gerekenler şu an konuşacağımız konular. Vidada her zaman kuvvetten kazanç, yoldan ne vardır? Kayıp vardır. Vida adımı büyüdüğünde vida daha fazla yol alır. Unutmayın. Fakat daha fazla kuvvet uygulamamız gerekiyor. Yani şuradaki vida adımı büyüdüğünde özür dilerim. Şuradaki vida adımı büyüdüğünde daha fazla kuvvet uygulamamız gerekiyor. O zaman vida adımı büyüdüğünde kuvvet kazancı nedir? Şöyle daha azdır. Yani şöyle daha seyrek olursa, şöyle birbirine yakın olursa vida adımı, kuvvet kazancımız nedir? Daha fazladır. Vida adımı büyüdükçe ne oluyor? Kuvvet kazancımız azalıyor diyebiliriz. Unutmayın, vida adımı büyüdüğünde şöyle daha fazla saplanıyor, daha fazla yol alıyoruz ama kuvvetimiz ne yapıyor? Artıyor. Yani vidalar şöyle diyelim. Hatta demeden önce diğer slaytımızda konuşalım. Daha iyi anlaşılsın şurada. Kalemimizi alalım. Vida adımı küçük olan. Yani şöyle 2, 4, 6.
Hangi vidada daha fazla kuvvet kazancı vardır desem ne diyeceğiz? A'daki vidada kuvvet kazancı daha fazladır deriz. Sebebi nedir? Çünkü döndürdüğümüzde daha az saplanır. Vida adımı büyük olduğunda daha fazla saplanıyor. Kuvvet kazancı ne oluyor? Azalıyor. Unutmayın, şunu döndürdüğümüzde daha fazla yol alıyor. Yani daha fazla saplanıyor. Şu daha az saplanıyor. O yüzden daha fazla yol aldığı için kuvvet kazancı nedir? Daha fazladır diyebiliriz. Tekrar edelim. Vida adımı küçük olan vidaların kuvvet kazancı fazladır. A, B, C. Hangisinde kuvvet kazancı fazladır? A vidasında kuvvet kazancı fazladır. Fakat döndürüldüğünde ne yapıyor? Daha az saplanıyor. Şöyle diyelim, bir tur döndürdüğümüzde bu vida bu kadar saplanıyorsa 4 milim olan bu kadar saplanıyor, 6 milim olan bu kadar saplanıyor. Daha fazla yol alıyor. Yol fazlaysa kuvvet neydi o oranda? Küçülüyordu diyebiliriz. Artıyordu diyebiliriz. Yanlış söyledim. Sorularını çözelim daha iyi anlaşılsın. Yukarıda verilen vida kendi ekseni etrafında 7 tur döndürüldüğünde tahta zemine kaç santimetre saplanır? Bizim formülümüz neydi zaten? N çarpı A. N neydi? Tur sayısı. A neydi? Vida adım. Bunlar bilgileri daha iyi pekiştirebilmek için verdiğimiz sorular. LGS'de böyle bir soru çıkart mı? Zannetmiyorum. Ama yine de bilmekte fayda var. Tur sayımız kaçtı? 7. Vida adımımız kaç? 3. 7 ile 3'ü çarptığımızda kaç olur? 21. Demek ki 21 santimlik bir saplanma oluyor diyebiliriz. Aşağıdaki bir vida ve tahta düzeneği üzerine yargılarından hangileri doğrudur? Düzeneğe göre vida ile ilgili yoldan kaybettirir. Evet, çünkü neydi? Kuvvetten kazanç vardı vidada. A bir vida adımıdır. Doğru, A için bir vida adımı demiştik. Kuvvetten kazanç sağlar. Evet, kuvvetten kazanç sağlıyor. Bir tur döndüğünde A kadar ilerliyor. Evet, ben bunu bir tur döndürdüğümde A kadar ne yapıyor? Saplanıyor demiştik vida ile ilgili. O yüzden vida ile ilgili söylediğimiz bütün şıklar burada verildiği için hepsi de nedir? Doğrudur diyebiliriz. Şöyle tekerleğe geçmeden önce vida ve çivi arasındaki farktan bahsedelim. Şimdi çivi ile vida arasında şöyle, çivi de sapladığımız zaman daha fazla kuvvet uygulamak zorunda kalıyoruz fakat daha fazla yol alıyor çivi. Düz bir zemin olduğu için. Şöyle hatta çizelim. Çizemiyoruz. Bir dakika kalemimizi alalım. Şu bizim çivimiz olsun, düz. Ama vidamız nedir? Şöyle birazcık daha girintili, çıkıntılıdır. Şu vida. Vidamız bu neyimiz? Çivimiz. Çivide ne yapmamız gerekiyor? Kuvvet miktarımız daha da artıyor. Fakat ne oluyor? Daha fazla yol alıyor. Fakat vidada bizim kuvvetimiz azalıyor. Fakat daha az yol alıyor diyebiliriz. Aslında çivi ile vida arasındaki fark budur. Sapladığımızda daha fazla kuvvet uyguluyoruz ama çivide daha fazla yol alıyor. Vidada ise daha az kuvvet uyguluyoruz. Fakat kuvvet daha az kuvvet uyguluyoruz fakat daha az yol alıyor. Söylemeye çalıştığım şey. Biraz karışık söyledim ama inşallah anlamışsınızdır. Tekerlekten bahsedelim. Tekerleği zaten hepiniz biliyorsunuz. Ortasından geçen eksen etrafında dönebilen disk şeklindeki basit makinelerine ne isim veriyoruz biz? Tekerlek ismini veriyoruz. Tekerlekler aracın kolay hareket etmesini sağlıyor. Aynı zamanda bize kuvvet kazancı ve iş kolaylığı sağlıyor. Bütün basit makinelerde olduğu gibi. Aynı zamanda tekerlek zaten biliyorsunuzdur. Tarihimizdeki en önemli buluşlardan bir tanesidir. Bileşik makineler dediğimiz nedir? Bileşik makineler dediğimiz adı üzerinde bileşik. Yani basit makinelerin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş makinelerdir aslında. İki ya da daha fazla basit makinenin birleşmesiyle oluşan araçlara biz bileşik makine ismini veriyoruz. İşte el arabasını düşünebilirsiniz. Kaldıraç, eğik düzen ve tekerlekten oluşuyor. Şurada gözüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Birçok basit makinenin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Ya da bisiklet, tekerlek, dişli çark, kaldıraç, çıkrıktan oluşan bir bileşik makinedir. Ya da olta, dişli çark, çıkrık, sabit makara ve kaldıraçtan oluşuyor. Tırnak makasına bakarsanız şurada görüyorsunuz bir eğik düzlem. Aynı zamanda neydi? Kaldıraçlar örnek olarak vermiştik. El mikserinde çıkrık ve dişli çarktan oluşan bir bileşik makine sistemidir. Makasa bakarsanız şurası bir nedir? Eğik düzlem, kamadır. Aynı zamanda makası neye örnek vermiştik biz? Kaldıraçlara örnek olarak vermiştik. Gelelim bir tane sorumuz var. Özdeş dişliler, dişli çarklarla ilgili özdeş dişliler ve bunlara asılmış özdeş cisimlerden oluşan düzenek aşağıda verilmiştir. Dişli ok yönünde döndürülürse, bu tarafa döndürdüğümüzde ne olacaktı? Aynı eksen üzerinde olduğu için bu da bu tarafa dönecekti. Döndüğünde K nereye doğru çıkacak? Bir yönde doğru çıkacak. O zaman B ve D şıklarını hemen eliyorum. Şimdi bu ok yönünde döndürdüğümde bu tarafa dönerse bu dişli çarkımız ne olacaktı? Onun tam tersi yönünde dönecekti. L de aynı eksenli olduğu için onunla birlikte aynı yöne dönüyordu. Aynı yöne dönerse L ne yapmaya başlayacak? Yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Yani bir yönünde çıkmaya başlayacak. A'yı elersek zaten cevabımız ne olacak? C olacak. Ama bir bakalım. Bu tarafa döndürdüğümüzde bu dişli çarkımız bu tarafa dönecek. M de onunla aynı yönde döneceği için nereye doğru hareket edecek? Aşağı doğru hareket edecek. Yani iki yönde hareket edecek diyebiliriz. Cevabımız ne oluyor? C şıkkı oluyor diyebiliriz. Dersimizi burada bugünlük bitiriyoruz. 5. ünitemiz olan basit makineler konusuna bugünlük burada son veriyoruz. Artık yeni konumuz, yeni ünitemiz olan enerji dönüşümlerine ve besin ağına haftaya geçmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.